Dicen que el enemigo que no ves es el más peligroso. Pero, ¿qué pasa cuando ese enemigo domina el cielo sin que nadie pueda detectarlo? Hoy conocerás al caza más letal y avanzado de la historia moderna. El F-22 Raptor, el fantasma que reina en los cielos del siglo XXI. Todo comenzó con un sueño durante la Guerra Fría. Crear un avión que combinara velocidad, sigilo y poder. Lockheed Martin aceptó el reto, y en 1997 el F-22 Raptor rugió por primera vez. Desde ese día, ningún otro caza ha logrado igualarlo. Su piel absorbe el radar, su cerebro analiza el campo de batalla antes que el piloto, y su velocidad puede romper el sonido, sin usar postcombustión. Sí, el F-22 no solo vuela, caza en silencio. Equipado con radares AESA, inteligencia artificial táctica y un sistema de vuelo tan avanzado que parece leer la mente del piloto. Puede derribar objetivos a más de 150 kilómetros, ejecutar giros imposibles a 9G y escapar antes de ser visto. En combate aéreo, ningún enemigo ha logrado vencerlo. Incluso cazas modernos como el Su-57 o el J-20 aún sueñan con alcanzarlo. El F-22 no solo protege el cielo de Estados Unidos, sino que es la carta secreta en operaciones estratégicas de la OTAN. Su sola presencia cambia el equilibrio de poder. Y aunque el mundo ha intentado copiarlo, el Raptor sigue siendo único, indetectable e invencible. El F-22 no es solo un avión. Es un mensaje. El futuro del poder aéreo ya llegó. Si amas la aviación, la tecnología y los secretos de las máquinas que dominan los cielos, suscríbete a Alas del Mundo y acompáñanos en el próximo vuelo. Porque apenas estamos despegando. Okay, I'm good when you're recording. Okay, we're ready. 3, 2, 1, action. Okay, we're ready. 3,